Квез и чӀаван хийирар, играми ватанэгьлияр! Сулейман-Стальский районда лезги чӀал хуьн, чирун ва вилик тухун патал еке кӀвалах тухуз гзаф йисар я. И рекьяй район дагъларин уьлкведа вилик жергеда авай муниципалитет я. Ина мягьтел жедай кар авач. Райондин са къулудаказ камалэгьлийринни арифдаррин, алимринни шаиррин макан лугьузва. 2019 лагьай йисуз райондин депутатрин собранидал кьабулай къарардин бинедаллаз гьар йисан 10 лагьай октябрь лезги чӀалан югъ яз тайинарнава. И суварин сяратра аваз са жерге чӀал хуьниз ва ам виликди тухуниз талукьарнавай мярекатар тухванва ва гележегдани давамар хъийида. Гьакъикъатдани Сулейман-Стальский районда лезги чӀал хуьн, чирун ва вилик тухун паталди еке тир кӀвалах тухузвайди. Лагьана кӀанда, и жигьетдай Сулейман-Стальский район республикада вилик жергейра авай муниципалитетрикай сад я. И кардик кьил кутур жезва чи гьуьрметлу районэгьли, филологиядин илимрин кандидат, вичи 12 йисуз муниципальный райондин кьил яз кӀвалах авур Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова. Къе чун мадни сеферда лугьун хьи, шад я, и кас хъфена республикада, Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель яз жавабдар кӀвалах кьил давамарзава. Вуч гьа кас гьана аватӀани Махачкъалада кӀвалахиз, гьада и районда лезги чӀал хуьнин, вилик тухунин кӀвалах и чи йикъарани давамзава. Ингье къе инал чун лекьер я, акция тухузва. Им са шумуд йис я акция тухуз, чи машгьур публицист, шаир Седакъет Керимовадин шиир я. Има вад-ругуд лагьай сефер я тухуз. Лагьана кӀанда, чӀал хуьникай рахадайла, Сулейман-Стальский районда чӀал хуьнин жигьетдай илимдинни тежрибадин конференция тухвана 9-10 йис я. ЦӀи алай йисузни гьахьтин тешкилвилин комитет авайди районда, кьиле Саид Мусинович аваз, гьа алай йисузни тухудайди. Лагьана кӀанда, чӀал хуьнин жигьетдай чи райондин печатдин орган тир Куьредин хабарар газетдини еке тир кӀвалах тухузва. Йисан кьиляй-кьилди гьа рубрика авайди лезги чӀал хуьниз талукьарнавай. Гьа рубрикадик кваз чӀалан алимрин, муаллимрин, журналистрин макъалаяр гузва чна, и шиирарни гузва. Шииррикай рахадайла, лагьана кӀанда, чи районда исятда чпин ктабар акъатнавай чапдай 60, 70 кас шаирар ава. Гьа и са шаирни авач дидедин чӀал хуьникай шиир кхьена, чӀал хуьниз эвер гун тийизвай. Заз лугьуз кӀанзава хьи, и баркаллу кӀвалах чи районда давамарда, и чӀал хуьнин, вилик тухунин рекьяй и районда къачунвай камар, тухузвай кӀвалах им баркаллуди я. И кӀвалахдилай районда тухузвай маса лезги районрини тешне къачуртӀа, лап баркаллу кӀвалах жеда. Вучиз лагьайтӀа чӀал амай кьван халкь амукьдайди. ЧӀал амачиз хьайитӀа, халкьни амукьдай туш. ГьакӀ яшамишрай чи лезги чӀал, и чӀал хуьзвай чи кьегьал рухваяр. Лагьана кӀанда хьи, багъри чӀалан йикъаз талукьарнавай мярекатар Кьасумхуьрел, Ибадуллагь ТӀагьирован тӀварунихъ галай медениятдин дараматда кьиле фена. Каинатдин кьуд патай иниз мугьманар къвезва. Мярекат цӀинин йисуз районда кьуд лагьай сеферда кьиле тухузва. Саки 200 аялди санал чи халкьдин бажарагълу шаир, журналист Седакъет Керимовадин Чун лекьер я тӀвар алай шиир фасагьатдаказ санал кӀелунилай суварин мярекатар гатӀунна. Лекь лагьана, дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана, чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура ваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел мун ийидай, чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руб ийидай. Лекь лагьана, сада хуьрез, сада куьчез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чӀалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ТӀуьн лагьана чаз садани, вилерни кваз. Мадни лезги чӀал Етим Эмин, СтӀал Сулейман рахай чӀал я. Гьавиляй къенин несилдин векилри лезги чӀал хуьн, чирун, вилик тухун ва ам къвезвай несилрал агакьарун лазим я. Малум тирвал, 10 лагьай октябрь гьар йисан Кьасумхуьрел чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда кьиле физва лезги чӀалаз бахшнавай мярекат. Има кьуд лагьай сеферда кьиле физвай мярекат я. Гьавиляй, гьелбетда, мярекат кьиле тухун паталди вичин махсус пландин бинедаллаз чна са кьадар тир кӀвалахар тухун патахъай гьабур къейд ийизва. Къени хъсандаказ кьиле фенва, башламишнава Ибадуллагь Гьажимирзоевич Тагьирован тӀварунихъ галай райондин культурадин дворецдин вилик 200 чи аялри, школада кӀелзавай чи аялри Садакъет Керимовадин «Чун лекьер я» тӀвар алай шиирдилай флешмоб авуна. Ахпа чи тамашачияр хъфена гъвечӀи залдиз, Дворец культурыдин, ва гьана музыкальный школадин, райондин музыкальный школадин хорди «Лезги чӀал» тӀвар алай хордин мани тамамарна, гьанани са кьадар тир аялри тамамарна гьа манини, гьамани чи пландик квай тир. Ва гьадалай гуьгъуьна, гьелбетда, башламишна тотальный диктант лезги чӀалалди, лезги чӀалаз бахшнавай. Исятда и диктантни кьиле физва. Чаз къе гьакӀани мергьеметлуни «Умуд» фондуни аялриз хъсандаказ шиирар кӀелнавай аялриз премиярни гана, абур пуд аял ава, гьабурни чаз акуна, гьа кӀвалахни са учительницадизни гана премия, ибур «Умуд» фондуни авур кӀвалахар я. Гьелбетда, къе инал выставкаяр хьана, и йикъаз бахшнавай. Къе инал зун акъвазнава и выставка, им чи райондин центральный библиотекада гьазурнавай выставка я. Ина лезги чӀалалди акъатнавай ктабар, ина словарар ава. Ахпа гьадалай гъейри квез аквазва и стенд, им чи лезги литературадин юбилярар я. ЦӀинин йисуз, 2022 лагьай йисуз юбилеяр жезвайбурун чпин шикиларни туна, вуж гьим я, вуж я чирдай гьахьтин абурни ава. Ну, мярекат, заз чидайвалди, ма гьар йисуз жеда. Кьилени физва, гьайиф хьи, кьиле физвайди анжах са чи район я и кӀвалах. Лезги чӀалаз Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович чи райондин кьил яз хтайдалай кьулухъ, ам вуч алим я лезги чӀалан, гьадалай башламиш хьана и хьайи кӀвалахар я. Чна кьетӀен фикир гузва жуван дидедин милли чӀалаз. Гьавиляй, заз чидай гьалда, исятда гила чи кьил дегиш хьанва, гила хьана Темирханов Саид Мусинович, гьадани давамар хъийизва гьа рехъ. За эвер гун я маса районризни жуван чӀалаз къуллугъ авун, сад лагьайди, кьвед лагьайди чӀал квадар тавун, чӀал хуьн. Ихьтин кӀвалахар гьар са лезги районда, гьакӀни Дербентда, Махачкъалада, Махачкъаладани хъсан Дом поэзии ава. Гьанани кьиле фенайтӀа, им рикӀиз шад жедай хуш кӀвалах я. Буюр, лугьузва чна гьар йисуз, ша, куь атунал чун кьару я. Хайи чӀалан югъ къейд авуни мад сеферда чи рикӀел миллетдин садвилин ярж, лезги чӀал хуьнин важиблувал хкизва. Лезги чӀал чи ата-бубаяр рахай, чи адетар, сеняткарвилер, фольклор ва гзаф маса крар къалурзавай чӀал я. Ам хуьн ва хизанра чӀехи жезвай балаяр чӀалан верцӀивиликай магьрум тавун гьар са диде-бубадин хиве авай буржи я. Малум тирвал, къе чи СтӀал Сулейманан районда лезги чӀалан югъ яз къейд ийизва. ЧӀал, им вуч лагьай гаф я? Дуьньядин винел пуд гаф: хайи диде, хайи чӀал, хайи ватан инсандиз виридалай важиблу затӀар я. Гьавиляй чаз чи хайи диде гьикӀ багьа ятӀа, чаз чи хайи чӀални гьакӀ багьа хьана кӀанда. Амма алай девирда аквазвайвал чаз, чӀалан патахъай авай гьерекатар акурла, акьалтзавай несилдиз чӀал акьван хъсандиз чизвач. И кар, зи фикирдалди, виридалайни хизандилай аслу я. Хизанда чӀал диде-бубади. Эгер диде ятӀа, чӀал дидедиз чирзавайди. Амма гьайиф хьи, гзаф дидейри чпин аялриз хайи дидедин чӀал чир хьун важиблу кӀвалах яз гьисабзавач. Гьавиляй исятда чаз аквазвайвал школада сад лагьай классдиз къвезвай аялар хуьруьн школа къачуртӀани, чӀал хъсандиз чин тийиз къвезва. И кӀвалахди чаз гзаф ихьтин четинвал ацалтзава. Вад лагьай классдиз аялар атайла, абуру лезги чӀал маса чӀал чирзавай хьиз ава, четинвал къвез. Гьавиляй, заз чиз, чӀал чир тийизвай кас, чаз лугьудайвал, дидедин чӀал тийижир кас еке бахтуникай магьрум я. Гьахьтин фикирдал алай диде-бубайри чпин аялар гьахьтин бахтуникай магьрум ийизвайди. Гьавиляй заз къе эвер гуз кӀанзава, къенин чи и лезги чӀалан югъ яз къейд авунвай кьиляй, им важиблу кӀвалах я. Вири чи диде-бубайриз, чпин дидейриз, чпин балайриз чӀал чирун виридалайни важиблу затӀ тирди. ЧӀал авачир, чӀал чин тийизвай инсан мез аваз лалдав гекъигиз жеда чавай. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу диде-бубаяр, хайи аялриз сифте жуван дидедин чӀал чира. Жуван халкьдиз жуван намусдиз хьиз вафалу жен. Гафар кхьенвай чӀехи баннерди и мярекатдин важиблувал къейдзава. Адан иштиракчийрик ватанпересвилин гьиссер кутазва. Къе ина багъри чӀалаз вафалувал хуьзвай ватанэгьлийри лезги чӀалалди тотальный диктантни кхьена ва адан важиблувиликай ихтилатар авуна. тухузва. И сувариз гьазур хьун яз чи райондин вири идарайри чпин хсуси планар кьабулнавай. Абурун бинедаллаз вири райондин 32 мярекатдикай ибарат тир саднавай чӀехи планни. Санлай къачурла, пландин вири мярекатарни кьилиз акъуднава. Къенин юкъуз чи хиве амайди анжах тотальный диктант тухун я. И мурадни кьилиз акъудун патал чун и залда кӀватӀ хьанва. Сувар тебрикдай гаф райондин кьилин заместитель Лацис Абидинович Оруджеваз гузва. Буюр. Салам алейкум, гьуьрметлу къе чи лезги мярекатдин иштиракчияр. Заз къенин тир еке дидед чӀалан, лезги чӀалан и мярекат къенин юкъуз бархиз кӀанзава глава муниципального районди чи Саид Мусинович Темирханов патай, депутатрин районный собраниеди, ахпа жуван патай ва администрация коллектив патай. Къуй, гьуьрметлу юлдашар, квез чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй, куьне чи коллективри, чи районди, чи халкьди, и лезги халкьди чи чӀал хуьзвайди. И къенин мярекатдини, чи флешмобдини, и къенин юкъуз и тотальный диктант тухузвай и залдини гьа кӀвалах тестикьарзава. За чухсагъул лугьуз кӀанзава вири кӀвалахар тухузвай, кьиле тухузвай коллективриз, гьам образованиедин, культурадин, Дом детского творчестводин, музыкальный школадин, художественный школайрин, еке тир кӀвалахар тухванвай чи школайра, детский садра. Гьелбетда, и кӀвалахар чи телевидениедай къалурзава, чухсагъул гьабурун коллективдизни, средства массовой информациядин, телевидениедин, газетдин, сайтдин. Чан сагърай, виридахъ квехъ агалкьунар хьуй. Гьелбетда, им са шумуд йис я, и лезги чӀалан югъ чи глава муниципального районди тестикьарнавай распоряжениедаллаз, постановлениедаллаз и кӀвалах кьиле тухуз. Гьелбетда, еке тир кӀвалахар, инал лагьайвал, 32 лагьай виниз мярекатар планламишна, гьабур къенин юкъузни кьиле тухвана, гьабурун нетижаярни кьазва. Гьелбетда, регьят кӀвалах туш. Чи аялрал зегьмет чӀугунвай коллективри, школайри, инал за кьур учрежденийри, гьабурун зегьмет гзаф я. Гьелбетда, кӀваляйни родителрин куьмекни галачиз ийизвай туш. Гьелбетда, аялдал заниматься хьана, ганвай заданиедални лезги чӀалан, гьакӀ им гьабурун зегьметни пара я. Чан сагърай, гьабурухъни агалкьунар хьуй. И чи са мярекатни, и чи Дагъустанда, Махачкъалада, маса районра ихьтин шаиратдин рекье авай инсанар атана са вахтунда кьиле физвай туш. Гьелбетда, чи райондин шаиратдин рекье авай инсанрин, писателрин, гьелбетда, зурба я. Инал алазва чи руководителар тир Марудин Баханович, гьелбетда, гьар йисуз гьада гуьзчивилик кваз еке мярекатар чи районда кьиле физвайди, и къенин мярекатдани гьада пайни зурбади я вири коллективарни галаз. Гьелбетда, гьуьрметлу юлдашар, и чи меценатрин, чи гьуьрметлу инсанрин, гьана гзаф зегьмет квай чи депутат Народного собрания Республика Дагъустандин Имам Замдинович Яралиева, вири мярекатра, чи эцигунар чкайра, багълара, аялри тухузвай кӀвалахра ва маса месэлайра гьада лезги чӀалаз иллаки гьада гзаф фикир гузвайди. ГьакӀ им чухсагъул гьахьтин чи инсанриз. Ана чаз тӀвар кьаз жеда мад инал Алиях, Сулейман Керимоври, Хамбалаеври хизан, гьихьтин гьар йисуз чи аялриз, чи коллективриз гьихьтин куьмекар гьабурун патай жезватӀа. Чухсагъул лугьуз кӀанзава анал Марат Магомедович Чайдаеваз, чи Цмурда гьихьтин еке дарамат эцигна кьиле физва, гьабурун иштираквал и мярекатда еке я. ГьакӀ им чавай генани инал библиотекадин руководитель ацукьнава Назиля Магомедовна. ГьакӀ им завай вирида коллективрин тӀварар кьаз жедач, гьакӀ им квез вирида чухсагъул, чан сагърай, агалкьунар хьуй, сагърай чи лезги чӀал, сагърай чи лезги чил, сагърай чи лезги халкь, сагърай куьн. Мергьеметлувилин Умуд фондунин патай къиметлу пишкешар вахкун патал гаф фондунин директор Велиев Савин Мирзоевичаз гузва. Буюр. Гьуьрметлу юлдашар, къе чна Имам Замдинович Яралиеван фикирдалди, гьадан теклифдалди и районда хьанвай лезги чӀалан югъ, сувар кьуд лагьай сеферда кьиле тухузва. И суварин вилик, малум тирвал, школьникрин арада Седакъет Керимовадин «Чун лекьер я» лугьудай шиир хуралай кӀелунин конкурс кьиле фена. Къе за а конкурсдин гъалибчидиз, призёрриз, гьакӀни чи райондин хъсан лезги чӀалан муаллимдиз Умуд фондунай сертификатар ва премияр гуда. Алава яз, и йикъан къаршидиз Умуд фондуна къачунва чи шаир Арбен Къардашан 600 ктаб, и ктабарни чна чи халкьдин аялри кӀелун патал йикъара пайда библиотекайриз. Заз квез и сувар мубарак ийиз кӀанзава. Чи Имам Музаминович Яралиеван патай вири чи халкьдиз еке сагъ-саламатвал, агалкьунар, хушбахтвилин уьмуьр хьун чи мурад я. Сагъ хьурай куьн, ихтияр це и грамотаяр гуда. Агакеримова Гуьлпиче, Сийидрин юкьван школа, сад лагьай чка. Ферзилаев Гаджимирзе, Макьарин юкьван школа, кьвед лагьай чка. Бабаева Магидат, Эминхуьруьн юкьван школа, пуд лагьай чка. Лезги чӀалан лап хъсан муаллим Нежведилова Перис Эмировнадиз. Гьуьрметлу юлдашар, гила за квез виридаз чандин сагъвал ва хайи чӀал хуьнин рекье чӀехи агалкьунар хьун кӀанарзава. Гьар са аялдик чӀал кӀанарунин гьисс кутун паталди муаллимри мектебра гьакъисагъ зегьмет чӀугвазва. Лугьун герек я, Сулейман-Стальский районда и кардиз кьетӀен фикир гузва. Образованидин управленидин регьбервилик кваз ва хайи чӀалан йикъан къаршидиз са жерге мярекатар кьиле тухванва. Чаз и кардикай райондин образованидин управленидин векил Назират Мегьамедовнади малумат гана. Гьуьрметлу ватанэгьлияр! Квез виридаз ашкара я, 10 лагьай октябрь СтӀал Сулейманан районда лезги чӀалан югъ яз малумарна и сувар кьиле тухузва гьар йисуз. Управление образованиеди тестикьарнавай пландин бинедаллаз са жерге мярекатар чна кьиле тухузва. Има аялрин арада устаддиз кӀелдайбурун конкурс, шикилар ядайбурун конкурс, сочиненияр кхьидайбурун конкурс. Идалай гъейри, гьар йисуз чна тухузва семинар «Дидед чӀал хуьнин карда дидейрин везифаяр». Алай йисуз и семинар чна ЦӀийи хуьруьн юкьван школада тухванва. И семинардал игит дидейри чпин докладар авуна, гьадалай къейри ачух тарсар кьиле тухванва. Идалай гъейрини чна флешмобар кьиле тухванва, гьакӀни аялрин бахчайра са жерге мярекатар кьиле тухванва. Заз лугьуз кӀанзава, чӀал хуьн патал сифтени-сифте диде-бубайри чпин хизанда аялриз чӀал кӀанарна кӀанда. Ахпа аялрин бахчайра, ахпа школайрини хъсан еривай тарсар тухвана кӀанда муаллимри. Зазни къе зи пай кутаз кӀанзава и мярекатдик, зи рикӀ алай шаир Алирза Саидован шиир «Зи лезги чӀал» кӀелиз кӀанзава. Чилин юкьвай вацӀ я кӀам финалди, рикӀин къеняй ивидин дам финалди, чил кьве патахъ кьатӀ жедач, рикӀ кьве патахъ пад жедач, сазни жедач симина гъам хьуналди. Лезги мектеб, Эминан сес авачир, лезги аял, дидедин мез авачир, валлагь, чӀуру тегьер я. Дидед чиниз тфу гудай лезгияр, дустунизни агъу гудай лезгияр зи ватанди хайи туш, я зи халкьди хвейи туш. Чаз машгьур я кьел фу гудай лезгияр. Агъасиев, гьи чӀал ви тур къалхан тир, гъидайла эл Шагьнабатдал, Жалгъандал? Лезги чӀал тир, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам? Мичек яни, вучиз чна кьирай ам? Вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. Мектебра, аялрин бахчайра, культурадин маканра чӀал хуьниз талукьарна тухвай мярекатрин кьадарни гзаф я. Им, гьелбетда, медениятдин управленидин кьиле кар чидай ва хайи халкьдин культурадин пакагьан йикъакай фикирзавай регьбер хьайилани арадал къвезвай крар я. Лугьун лазим я, алай вахтунда Сулейман-Стальский райондин культурадин хилез Дагъустандин халкьдин шаир Майрудин Бабаханова регьбервал гуз гзаф йисар я. Гьавиляй къенин мярекатарни хъсан тешкиллувал аваз кьиле фена. Лезги чӀалан йикъаз бахшна тухвай аслан межлисдин гуьгъуьнлай чна Майрудин Бабахановичахъ галаз са суьгьбет авуна. Чи районда ихьтин чӀал хуьниз, чӀал вилик тухуниз, ахтармишунриз, гьабуруз чӀехи фикир гузва. И чӀалакай, и дидед чӀаларикай рахайла, пуд сувар жезва. Сад лагьайди 21 лагьай февралдиз Международный день родных языков. Кьвед лагьайди има чи районди 19 лагьай йисуз кьабулна, 14 лагьай сефер чна тухузва районди махсус и лезги чӀалан югъ я, 10 лагьай октябрь яз кьабулнава. Пуд лагьайди 21 лагьай октябрдиз мад кьиле физ чӀехи мярекатар, гьам сувари Дагъустандин чӀаларин ва культурадин сувари, гьа чӀавузни чӀехи мярекатар фида. Яни чӀалаз талукь тир махсус пуд сувар къаршиламишзава. И чун рахайтӀа, кьилди къенин йикъакай рахайтӀа, 19 лагьай йисуз чи райондин собранидал кьабулайди гьахьтин къарар, и югъ чи районда лезги чӀалан сувар яз, лезги чӀалан югъ яз кьиле тухудайвал. Гьа чӀавуз чна эвер гун ихьтин аман авур тир маса чи лезги районризни, чпин районрани и югъ кьабулдайвал и лезги чӀалан сувар яз. Ну, гьайиф хьи, гьакӀ бязи мярекатар тухузватӀани, гьа югъ и сувар яз гьа районри гьелелиг кьабулнавач, чна умуд кутазва къенлай кьулухъ кьабулда. Кьилди къачуртӀа, и суварикай чна инал, анал чи районда вири идарари чпин хсуси планар туькӀуьрна и сувар гьикӀ кьиле, и сувариз гьикӀ гьазур жезватӀа ва кьиле тухудатӀа, гьа и планрин бинедаллаз и саднавай райондин планни, 32 мярекат авай план туькӀуьрна, а мярекатар чна вири кьилиз акъуднава. Кьилди къачуртӀа, чна 90 йис тир цӀи чи чӀехи шаир Алирза Саидован, гьадаз бахшнавай вечер тухвана. Ахпа кьилди къачуртӀа, чи районэгьли гзаф йисара муаллимвал авур шаир Абдурагьман Межидован чна ктаб акъудна вичин гададин ихьтин куьмек галаз. Ахпа ва гьадан мярекатни кьиле тухвана, ина хъсан ихьтин гурлудаказ кьиле тухвана чна гьадан мярекатни. Чна гьа и сувариз гьазур яз ингье ихьтин бюллетень акъуднава, журналдин, «Куьредин ярар» журналдин кьилдин бюллетень, и лезги чӀалаз, им гьар йисуз акъудзавайди чна. Ахпа ва маса-маса и флешмобар квезни инал акуна ихьтин. Ахпа анал кьилди къачуртӀа, чна ихьтин конкурсар тухванва, инал пишкешар гун. Ва мад са хъсан ихьтин адет хьанва чи районда, чи районда сад лагьайди ихьтин ам фонд ава, «Умуд» лугьудай фонд, Имам Яралиев тешкилнавай фонд я. Гьар йисуз лезги чӀалан и суварар тухудайла, чӀехи харжияр ийиз, гьабуруз пишкешар гуз абур ийизва. Чи лезги писателрин гьабурун ктабар къачузва, гьабур чи райондин библиотекайриз, школайрин библиотекайриз пайиз. Ну, за са гаф лугьуз кӀанзава: чӀал амачир халкь амукьзавай туш. Чалай гьар са касдилай аслу я, чна чӀалаз, чи дидед чӀалаз гузвай къимет, чи дидед чӀал гьикӀ хуьзватӀа, гьикӀ чна ишлемишзаватӀа, гьам чна чи халкьдизни, чи халкь амукьун паталдини ийизвай ихьтин кӀвалахар я. Са кӀвалах мад лугьуз кӀанзава, садрани фикир, бязибуру гьахьтин ихтилатарни ийизва, чун маса чӀалар чир хьунал ам туш, ихьтин са кӀвалахни чаз пашман туш, вучиз лагьайтӀа гьикьван инсанриз маса чӀалар чизватӀа, гьакьван сеферда гьам инсан лугьузвайди. Чаз иллаки исятда виридаз хъсандиз чир хьана кӀанзава урус чӀал. Урус чӀал чи кьвед лагьай дидед чӀал я. Урус чӀал бинеда аваз, урус чӀал арада аваз, чун дуьньядин медениятдихъ галаз, литературадихъ галаз таниш хьанвайди, ам чи гьукуматдин чӀал я. Им маса месэла я. Ну, жуван дидед чӀал чир хьун, заз чиз, им буржи я гьар са инсан я. ГьакӀ ина чна и мярекатризни гьахьтин фикир аваз чун гатӀунзавайди я, кьиле тухузвайди я, заз чиз къенлай кьулухъни и кӀвалахар неинки са чи районда, маса районра, вири районра лезгияр яшамиш жезвай кьиле тухвайтӀа, гьалар пис жедач. Лезги чӀал, вун зи намус я. Намус хуьдай жуьреда вун хуьн чи гьар садан пак буржи ва везифа я. ЧӀал миллет хуьзвай къалханни я, турни. чӀал квахьай миллет вични квахьда. Лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь.